kami nilimen ke server katerang pi nili pomen nang ke rajenterang nil paymen bai ditarong pipi apang si ni Jepun jibang ke first ni national long dan senior nang select pon under 17 national sudah nang select pon ke ajur ding hoya pi ni answer bang hanlo Kunan apa sudah ke? Karnataka All India under 17 ada pun select long lo ama bacu halang nang khan ama niner ni sini dakpan ke ba di non pini tapi abang kecil itu lo alam ke ada first trial bang ta first trial bang kidun lo undun lo second bang ta undun amanon api third bang ke uson pen tong ne senior tum bang ni pen akithim bang ta do aprang batu tang tum India represent tang tum do amasi hatum abang fancy batu Patu bang kupaya position bang no? ni batu striker okay aprang si ni CM karbang CM sarpan choro perfect alam bang ke nilpan nang cherabdun pik nahok dodam kami dordean kami nang cherabdun ben ni kidam ko anita nipan nang lang sarbang bajurdun tangka Ngani pan under 17 nang select pun dia pen nang ning ka feel ke son. ni ngarong pik lo ni chimata ke diek pen ni laan ang deng tali dun dilo bon pulo ni hempen chimata tingke Dak district bai kona local team nang sin nang ke practice lo ni ni kasa like 2021 pen lo ni kasa ke join din aprang first laki ni diek pen kabatu ahu 8-9 years old kasalong ni tumarong pen dal de lepsi pen ang join din lo amat dakpen chithek long la ni thang mane patu asab o mo patu bomte mo lidunji pumasi ni bang iri de dalo so pen ni ho so ta top scorer ke amat ni photo handa thanda po ni kasa join din gym yala mo ani si ni patu dun bom lote jeep yala mat ni po bangke ni han nang ban si kasalong ke nang pa join dun lo amat ni ta iri de dalo patu bang dihek ban sinining hang umat ka patu bang ke non anta ila football bang ke iri ni dalo bihek ban ni po tum le na hok patu dam sita mi ni po tum long gidun lo majok arlo so martum dun de ta ni novel lo dun ni po tum lo mane therak theda lo bihek ban si mane football bang ke ning hang pik ya Tante nang pan nang select pun dia pen next ka practice pan kona lo adim nang kitam si non ladak pini non la India kem long la non third selection bang de lo sita mi non khelo India la hai bang do lang si la dak bang pachidin lang pana chance ake haitum phan choro lo ni labang so naltum liphan warsai nang piepot asi nilia prangsi bangke dak CM sarpen chenglok pen la dak kasalong a team mate a course pen chenglok pen la dak secretary Pankos sarpan pen chenglok pen la dak DSO sarpen chenglok horen sarpen chenglok course pen la dak katuk avila kasalong referee la dak klembang phi atum phan ansami nilihin pen choroing tung alang itum pini akera pen si pini nilihem la nilisopi serbirka terang pi bang pini bangso angdengan India under 20 trial along ansami ha Bangalore arong supi ansami kapathudun long pen training ipidun long bang ke nilining sampik la pen nilining charong piklo asi aprangsi nilihin pen ako choro
lethot lo CM sar akira pensi nilis pipini nili hem duk duk bok ba duk det puthoi phis sami nili palidun laan tangka poisa pin pen padun nidet jadin sami Karbenglong Tumas Council CM sar ahin pen nanga chirap nanga chitudun pen ajoni pini labangso alang nilisupi bang trial kipidun long pot niling sampik lo pen ke wangi lang sami nili dak CM sar sitami nang chirap nang chitudun bom lang pusi niling thelo pen dak kasa secretary lapen dak course do anatung sami la nilsupi phan aning pathi dun pen ke than ke pari thui phan se alang tum nang than nang pari pipu pusi angsong an ako ke padun thui mo ke wangi lang apor hustami ako la alang li phan pa iri re pin pen labangso la football na bang mongsong padun unvekji pusi nili ningchethi bang pan ada Karbengong bang ang tumbang long de lo pusi pu la pen la nilsupi bang ke la first second la third ang deng an bang se alangli bang ke undun de lo pusi birta bang long dun thulo serbrika la invet bon ase asam pen ola sam pen bang thomvet pusi birta long dun nilhin pen bang ke nili tumarong bang dak dololi dipu adung hela dololi tesorong piero nili hem binong bang ke